Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowe lasu la bonu bwa wenge di mala olanga o leta la boso Paulo atiledi no bato ba Korinto bepasi dibwa mwemba mwaba na samba. Ndena di malangamo esele biso dilonge musungeda mapoi o Bethlehem. Mwatano na mitano. Musungeda mapoi o Bethlehem. Mutueda muna o eboki. Jikamaniaka dina la obonam. E omuwa somwa. E omuwa somwa. E omuwa somwa. Jikamaniaka dina la obonam. E omuwa somwa. Musungeda mulelem tena kwam. Amabelemba nukwedi yidi. Jikamaniaka dina la obonam. Apoyo belemba. Apoyo belemba. Apoyo belemba. Jikamaniaka dina la obonam. Apoy obelemba. Masoma na wa Kristo Yesu musungedasu. Mupoi na ubele biso etum. Etum. Etum wone. Na tomo asipimbea. E alango ebe biso jobi. Di makwemo nyasu te na iwie o Kristo Yesu sangu. Amen. Korinto nya boso bepasi dibwa mwemba mwaba na samba ote netela bena na matuse nyolam na matimbise mo ka mukom esi ya be na langu edi te bapepe mbamene na bangabe. Amen. Bandolo o Yesu. Paulo ende kwale ya momene mo mulangu edi nya iwie numa bise bato nyai na nyai mwenya mweyala malele pe babo bebolo bao olongela ola momene otet na yene kwadi abise biso na mo atuse nyolao ngana asima pula tom na ombusa mo langu ya bapepe e ala jongise asuka nsobe omulongo mwa babena batiti na sango biso pe dibela bende otuse biso momene ye nde eswa bunya te ye nde eswa ya ponda te betemeli balonge kekise bapende bamongwane biso o welebia ngajendi kristen na mbale tobebende nginya tobende bamienge na tena njika punda di matinga menoi awa niandolo yen eyala emomelende biso na dibie na dibela bende obole aloba bunya te dibela bende obe kristen bunya te dibela bende obe kristen obeteme dibese momene tete abate biso nginya tongwiane yalao Nde na mudimu wa musangi owele be Kristen ponda te na bunya te o Kristo Yesu. Amen. Masoma mabe na wa awa nuboli biso munienge mwa bebe wekeli nde na mutamu mwakusane wajongise tungwia na kweda Kristo mwenye bongwa mbasa. Bola biso tete na kweda Kristo esibe biso ewolo nde elene ye biso longe elene ye biso titimbe elene ye biso nginya mulema odolisane Yehova obetikan bese na masosme owa aniangum na obole biso epolo etumse yeno mbale nesi be watiti na diwele bola tolambo obe Kristen nde obe mo bunya te na punda ese na bake dialongo la muyao alonge ngoso o dialongo la muyao baba beboa o dialongo la muyao babuedi lele ndedango monya mikusa na bana banyue babe na bekate tangala nginya ombusa mbolo na muna ombo ya mambo wa masu nekombo asu ombweye maneya nde na badie dio ndeki yese wesele pe na mwemba mongo muwelebe o ka mbale mulong mwa babena bamaswe babomomene na basibolone ekota longe osola bodu o Kristo Yesu nyabundeya. Amen.